Ei kohran ṭhuoituhaiin ditsakna ropui tak an mi inhlan a. Hi lockdown leiin thla thum ding chu inkhawm ta loin biekin ei inkhar a. A nuomtuhai ta dingin zing ṭawngṭaina hun tiin biekin chu hawngin a um a. Hi kohran ṭhuoituhaiin local committee-in ei ngaituo a, inkhawm ta inla, ei khawsak hang en chun ti kha ngaituona ei nei a. Inkhawm ni sienla, sawrkar tieng thuneitu lem an nia, khawtlang ṭhuoituhai rawnna le inhrietpawna neiin tiin thu ei hang pek a. Khawtlang ṭhuoituhai khawmin sawrkar dan chu an hriet a. June ni 30 chen hi lockdown chu a la nih. Ana chu ei khawsung khawsak ei hang en a. Tu dinhmun hin chu ei khawsunga a hri kai am a nih, annawleh chuong ang harsatna ṭium taluo um ding an hriet naw leiin, vawizan hi ṭhuoituhai inlungruol takin biekin ei hang hawng nawk a. Chutaka chun ei hawng zan a ni bawk leiin tiin zani zan committee tia information ṭha tak um naw sienla khawm ei inkhawm ding a ni si chun tiin hang inṭhung khawm a nia. Inring zan kei hun an mi pek a, lawm um kei ti tak zet el a nih. Vawizan Pathien thutak ei ngaithlak dinga ka hei dit chu ringna ti thupui hmangin hei hril inla ka hei nuom a. Zan dang chu mic ei hmang hlak a, vawizan chu mic ei hmang naw leiin ka ṭawng hi an ring rak naw ding a na, a ngaithlak tieng kha lo uluk dingin Pathien hmingin ei hang infiel ni sienla nuomna kei nei a. Vawizan Pathien thutak ei innghatna ding ka hei lak nuom chu Jakob bung 2 chang 26-na hang tiem ei tih. Thlarau ṭhang naw chun taksa chu thi a nih. Chuong ang bawkin thilthaw ṭhang naw chun ringna khawm chu a thi a nih. Lei tiem nawn nawk ei tih. Thlarau ṭhang naw chun taksa chu thi a nih. Chuong ang bawkin thilthaw ṭhang naw chun ringna khawm chu a thi a nih. Lalpan a thutak mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina lo hei nei ei tih. Lalpa kan Pathien, vawizan nangin hun ṭha tak i mi pek a. Khawvel harsatna kan tuok a. Thla thum sungin natna hri ṭibaium tak lei mi nuoi li chuong khawvela hi khawvel suoksanin hringna an lo chan a. Lalpa, harsatna le buoina um lovin, hi hri leia thi khawm la um lovin, nangmain i mi veng a, kohranhai biekin hawng nawk theia i mi ṭhuoi khawm leiin lawm um kan ti a, lawmthu kan hril che a nih. A bik takin vawizan hin i thu hril dingin Lalpa kei khawm ditsakna ropui tak ka hei dawng a. I thutak ka hril ding le kan ngaithlak ding po po hi a thar taka ngaithlatuhai le hriltu khawma Lalpa i Thlarau Thienghlim hmanga kan hrila kan ngaithlak theina dingin kan hun, kan program a thar taka mal mi sawma mi kei hruoi dingin i kuta kan hun hlan nawn che a. Lalpa, hi kan inkhawmna hi a sawt le a tawi thua nangman thuneina hung chang la. Annawleh kan inkhawmna boruok leia sawrkar amanih, annawleh kan ruol le paihai natna lo um theihai po po khawm nangmain a thar taka mi thawi dam pek a, hri laka thawka mi veng bawk ding chein lawmthu hrilin sandamtu Isu hmingin chuonghai chu kan hung hril che a nih. Vawizan ringna ti thupui hmangin Pathien thu ngaithlain hang inpawl tlang inla ka hei nuom a. Ringna ei ti hi vawizan hin chi thumin hang ṭhe inla. Pakhatna, ringna ropui, great faith ei ti a. Chu ringna ropui chu tuhaiin am nei an ta, khawlaia um am a na ti hril tum ei ta. A pahnina chun ringna tlawm ti hril bawk ei ta. A pathumna chun ringna thi ei hril sa ding a nih. Chu ringna thi, ringna tlawm, ringna ropui tia chun Tulai khawvel hri ṭium tak el COVID-19 a hung inleng lai hin, i nun hang inbi chieng la, ka nun hang inbi chieng ka ta. Ieng ringna am ka nei a, an leh ka kalchawi mekna hin a ieng ringna tak hi am a na ka umna ti chu mitin ei lo insut dingin ṭha ka ti khawp el a nih. Isu ṭawngṭai dingin vakama thokin a fe suok a, ei hriet a. Ṭhuoihruoihai kha lawnga intawlin Galili dila an um a. Vadung dil lailung taka an um lai chun ama chu vaukama ti ngei ti ṭawngṭai dingin a fe hmang ta a. A hung kir nawk tieng chun varṭiin an tak leiin tuipui chung a hung lawn a. Chutaka chun ṭhuoihruoihai khan Isu a hung kha an lo hmu a. Isu ni ti an hriet naw leiin tladam a nih an ti a, an ṭi ta em em a nih ti Bible-a ei hmu a nih. Chutaka chun Isu an bula hang tlung chun, "Kei ka nih, ṭi naw ro, thlamuong takin um ro," a ti a. Peter lem chu a phur fal deu khawm ning a tih hi taka hin. "Lalpa, tuipui chunga hang lawn el a, nang i ni si chun kei khawm lawn dingin thu mi pe ve ta la," a hei ti ta a nih. Chutaka chun Peter a ngen ang tak chun Isuin, "Chuong i ti leh hung lawn ta la," a ta, a hei lawn el ta. Ana chu hang lawn a, tuifawn hang en chun a pil duk duk a, a pil zo el thei ding ngirhmuna um chu ni tang a tih. Chutaka Isu Krista ṭawngbau hi ṭha ka ti khawp el a. "Nang ringna tlawm, ieng dinga i ring hlam a na?" Chu chu pakhatna a nih. "Nang ringna tlawm," a hei ti ta tlat a. Hi taka hin an leh nang te ieng ang ringna nei am i na, ringna tlawm am i ni, ringna hau, ringna ropui, annawleh ringna thi ti chu vawizan hin ei insut dingin ṭha ka ti khawp el a nih. Hi taka Peter Isuin, "Nang ringna tlawm pa," a hei ti a. Hrilfie bu ṭhen tam tak chun hieng hin an hril a. Peter hi ringna tlawm a ni chun, Isu Krista hmu zinga pan ngam lo, lawnga inṭhung ṭawk ṭawk hai kha ieng ang ringna am ning a ta an nei kha. Khanghai kha ringna thi an nih. Vawizan hin COVID-19 hripui a hung infawn vut vut laiin Isu amanih, annawleh thina amanih harsatna hung zuol a. Harsatna thlipui a hung infawn lai hin beidawng leia tlum vang vang el, Isu ring ngam si lo, ring leng leng si ti hai kha ringna tlawm lo ni ta sien la. Ana chu lawnga chuong ve, Isu a hung a nih ti si zing panna chang hre lo hai hi ringna thi chu an ni el naw ding am a nih ti chu ngaituona um a. Chutaka chun nakie le ei hril zawm ding a nih, ringna thi ti tak kha. Hi taka hin ei hriet tang khan Isu Krista hang hmua Peter hi a tlum vang vang leiin Isuin ringna tlawm pa a hei ti a nih. Chuleiin chun ei hriet senga Peter hi a ṭi hle chu ning a tih, chun a ngirhmun khawm kha ṭium tak chu a ni bawk ding a nih. An leh Peter hi ringna tlawm a nih ei ti si chun a danghai hi te ieng ang ringna am ning a ta. Chutaka chun a Peter am i ni, lawnga chuong ṭawk ṭawk ti kha lo inngaituo inla. Eini rawi chu zing ṭawngṭai hun en mani khan ka hril ta voi khat chu. Kohran hi sawrkar thupek ei zawmna tak pakhat a um an ti a, fiemthu thaw pawlin. Mask, hmaikawr inbuk ding an hung ti a, hmur tuom ding an ti a, a zawm pei um nawh. Tukhawm tuol suok lo ding ti lem hi chu thil thei lo ang tluk ei nih. Ei insuol naw chau a nih, ei inbahrik kei naw chau a nih. A suok nawhai le suokhai ei insel a, zawm harsa ei ti. Ana chu biekin khara chu ei inthuruol khawp el an ti a. Awm ka tina chin khawm a um. Chu chu tieng chu ka hril tum tak khawm chu ni chuong nawh. Hi taka lockdown ei thaw a, ina ei um ṭawk ṭawk kha kan entir tum tak chun chuong nawh. Lawnga chuonga ruol danghai, ṭhuoihruoi danghai khawm hi an um ṭawk ṭawk a, Peter ruok hi chu a ringna kha a sukchang a nih. An leh vawizan ni hin chu ringna tlawm le ringna hau ei hrilna dinga chun ei ringna hi khawlam innghat ei ta ti chu ei ngaituo zawm dingin ṭha ka ti bawk a. Peter hin tuifawn a en a, Isu Krista ringna an nghat zo ta naw nih. Ei ram hi hang thlir inla, khawvel buoina harsatna hung infawn a, USA-in tu am an ring tak a, Donald Trump a nih. Donald Trump president huoisen tak ei nei an ta, Donald Trump a ringna an innghat a. China khawmin an president an suong a, ringna an innghat leiin a thi hma khata dinga president-in appointment an pek hiel a nih. tlang ngai ta lo ding, ban thei ta lo ding. Chuong khawp chu ni. Eini khawm Modi-a a ṭhen tam tak chun ringna innghat a, a ṭhen chun ei Pu Modi ti hi an lar em em a nih. Chu chun a ṭha naw khawm ka ti nawh, a sie khawm ka ti chuong nawh. Ana chu, kei hril nuom chu, khawvel mi ropuia mi tam tak chun khawvel president haia ringna an innghat hlak a nih. Nang le kei te khawlam ringna ei innghat a, ei ringna hi khawlai lungpui chunga a ngir a ti hi ei ngaituo dingin ṭha ka ti khawp el a. Khuo pakhata kan sung inkhawmna chu ka hril ta. Hnam chi khat an um a, chutaka chun an lalpa thi ta, a naupa lekha inchuka chu fe naupangte chu a hung kir chun lal dingin an lo ruot el ta. A kum a la naupang si a, lal a ni tak leiin, a pa ai a aw tak leiin, iengtin am mipuihai kei hruoi ka ta ti chu ama khawm buoina nasa tak a nei. Chuong lai chun a khawnbawlhai kha an va fe ta. Lalpa, la naupang hle la khawm thil kan indawn nuom che a nih. Tukum hin ei khawvel hi enin, khawmuol hi a dei ding am, nikum nekin a dei lem ding am ti mi hril rawh tiin an va dawn a. Ama chu a buoi ta khawp el a. Lekha chun chuk khan khawmuol lum ding le dei ding thu kha chun chuk sa naw lei khan a hriet nawh. Ana chu thlasik a hung tlung chun khawmuol chu a dei ngei ding a nih ti chu ringna nei lei khan, a dei ring a um a ni e, chuleiin chun thing inkhawm ro a ti ta. Weather Bureau hai chu a ko khawm a. Tukum hin ei khawmuol hi nikum nekin a dei lem ding am ti a va dawn chun, anni chun, Lalpa, hun mi la pe met rawh, an ti a. Hun tawite an hni a, hun tawite hnunga chun an va hril ta. Lalpa, tukumin khawmuol hi a dei ring a nih, an va ti pek ta a nih lal kuoma chun. Chuongchun lal chun khawnbawlhai kha ko khawm nawk a, thing a neka tamin inkhawm ro, khawmuol hi nikum nekin a dei hle ring a nih, a va ti ta a. Chun thing tama tam khawnbawlhai khan an inkhawm ta. Lal chu a va fe nawk a, khawmuol lum le dei ding hril lawktuhai kuoma chun, khawmuol hi a lum ding am a dei ding mi hril nawk ro, a ti a, va dawn nawk chun, anni chun, Pu, nikum nek khan a dei lem dei ding a nih, an lo ti a. Lalpa chun khawnbawlhai kuoma chun, a let tamin thing inkhawm nawk ro, khawmuol a dei ding a nih, a ti pek ta. Chutaka tawpa an hang proof chu, Lalpa, iengtin am khawmuol hi a dei ding a nih tukum ti hriet thei a, tia an dawn chun, boruok lum le dei ding enfietuhaiin an mi hril a, khawmuol a dei ding a nih an mi ti pek a nih, a ti a. Khawmuol lum le dei ding hril lawktuhai an va dawn chun, iengtin am in hriet thei lem, tia an va dawn chun, khawnbawlhaiin an thing inkhawm kan hmu a, dei kan ring a, Lalpa kan hril a nih, an ta. Lalpa khan iengtin am i hriet lem ti le, a dei ding le dei naw ding hril lawktuhaiin an mi hril a nih, an ta. Khang khan ringna chu an nei seng a chu, ana chu chieng lo, innghatna mumal lo a nih. Chuleiin chun vawizana Kristienhaiin ringna innghatna tak hi Isu Krista a nih ti hi ei chieng ka nuom khawp el a. Chuleiin chun ringna chi hni, chi thum ei hang hrilna khan, pakhatna chun ringna chu Isu Krista a innghat a ni lai zingin, ringna tlawm, ringna tam, annawleh ringna thi ei tihai tu ham ding an ta. Hi taka hin ei rama hin ringna tlawm tam tak el, ringna thi tam tak ei um a nih. A san chu ieng am a na? Ei hang piengthar chun ei hlim em em a, nasa takin ei pen suok a, ei thaw hlak a nih. Ana chu sawt dei ta lo, harsatna thlipui le beidongna hung tlung pha pha le ringna tlawmhai chu tu ham ding an ta. Harsatna an thlir a, an tlum deu deu a, thaw zawm pei ta lovin an um hlak a nih. Peter khawm hi chu chu nih. Chuleiin chun ringna tlawm ni lova, ringna ropui, ringna ṭha nei dingin vawizan ni hin ei hang fiel a. Chu ringna ropui chanchin chu ei la hril zawm ding a nih. Bible-in ringna ropui mi pahni a mi hril pek a um a. Chuonghai chu tu ham an na ei ti chun, sipai za hotu le Kanan nuhmei a nih. A hmasa ka hril nuom chu Kanan nuhmei hi a nih. Hi nu hi Bible-in chun ringna ropui tiin a hril a, ieng leia hril am a na? A hrilna san tak hi, hi nu hi Sidon le Tura khuoa inthoka hung, ringnawtu rama hung a nih. Juda hun lai chun hi nu ngirhmun hi inhnuoi tak el, Kanan nuhmei lem chu chu mihaiin an hmusit em em a. Kanan mihai chu Israelhai laka khawm tiem tlak lo. Chuleiin chun Israelhai lai khawm ṭhang phak lo khawpa hmusit um tak el ni sien la khawm, Isuin ringna ropui tak neiin, i ringna i dampui a nih a ti hiel nuhmei ang ni el hi entawn tlak tak niin ka hriet a. Ieng leia ti am a na, hi nu ta dingin chu harsa tak el harsatna um a nih. Isu chanchin hi Pharisaihai le Isu Krista chanchin hi a naw le midang tam takhai angin a hriet ve naw. A san chu ieng am a na, khawpu Sidon khawpui ei ti tak lem hi chu godless city, Pathien um lona khawpuia a ni ko. Chu hmuna seilien nu chun Isu Krista hi a ring tlat el. A hrietna tlawm em em a nih. Isu chanchin hi Bible thiemhai hril dan lem chun, David naupa, mi lunginsiet rawh ti po hi Isu chanchin a hriet a nih an ti chu. A hriet tlawm khawp el. Ana chu Isu Krista kha ieng angin hre tlawm sien la khawm, Isu chanchin hre tlawm sien la khawm, Isu chu David naupa sandamtu dinga hung a nih ti a hriet sun kha a ring a, chu Isun a ngai ropui a nih. Hi nuin persistent faith ei ti a. Ringna intla lo, ringna tlawm ngai lo, chel fan fan ringna a nei. Eini rawi hi ka ngaituo a, kei khawm niin Pathien thu hrieta ei inel a, ei ringna hi, ei hrietna chun sang em em. Ana chu ei Pathien thu hriet hi ei zawm tak tak ta naw. Hi nuin chu Pathien thu a hriet tlawm. Ana chu a hriet po a zawm a, Isu Krista kha a ring tlat a nih. Isu kuoma a fe a, David naupa, mi lunginsiet rawh. Ṭhuoiruoihai chun Isu kuoma, ei hnunga khek khek nu hi a ri si ta loin fe tir rawh. Isuin iengtin am a ti a? Beram inhmang zawng dinga hung ka nih, a ti lem. Chuleiin chun kha Kanan nuhmei nu kha chu beram ni sa lo, iengtin am ei ti ding, Israelhai ni lo a ni lei khan Isuin a ngai poimaw tak chu Israelhai san dinga hung a nih. Isuin a hril peina chun, miin a bei chawi lai, a nau fak ding ui a pek ding am a nih, a ti ang deu khan. Hi nu hlak hin beidongna, ei ti ding, harsatna kha intla nuom lovin, Isu Krista inhnawl sien la khawm a ring tlat a. Table-a mi lalin amanih mi hausahaiin thil an fak bu nawi tla khawm ui chun an rut hlak ang khan, Gentile ni lang khawm, Israel ni naw lang khawm, an bu nawi tla bek chu ka chang phak naw am a nih tiin Isuin, hi nu hin Isu Krista kha ringnain a la ban ṭal ṭal a nih. A poimaw ka ti khawp el vawizan ni hin. Chuleiin chun eini hi, nang le kei hi te, ei ringna hi iengtin am a na? Ringna thi amanih, ringna tlawm, ringna ropui? Hi nu ringna hi chu Isuin lo hnawl sien la khawm, harsatna thlipui tam tak um sien la khawm, Isuin tla nuom loin a chel tlat, a ring tlat a nih. A hrietna tlawm sien la khawm, a hrietna po a damna dingin a hun tawk a nih ti kha an nghat ngamna a nih. Eini rawi hi ringna chu ei hau em em a. Annawleh Pathien thu khawm hre chun ei inhril hlak. Ana chu ei Pathien thu hriet le ei Pathien thu hmu hi ei zawm tak tak chuong nawh. Hmeithai pakhat chanchin ni khat ni khan ka tiem a. Pathien a ringna innghat tlat el a nih. A ṭawngṭai a, voi khat chu ṭam a hung tla. Chu ṭam a hung tla chun a pansaka khan ring nawtu, Pathien um ring lo pakhat hi um a. Ama chun, "Ṭawngṭai, ṭawngṭai naw rawh aw, Lalpa i ti, i ti, Pathien hi a um teu teu naw," tia. Ama chun a um a ni ta, ṭawngṭai ngat ngat el a. A tawpa chun fak ding a nei ta naw a. Phingṭamin ina chun a ṭawngṭai a, "Lalpa, lunginsiet takin bu mi pe la, fak ding khawm ka nei ta nawh." A pansak pa Pathien um lo, um ring nawtu pa khan bufai, tel, ngathu, hmarcha tama tam kha a sum phu khan a zu sie ta ni chu. A ruk khan a tlan hmang a, ral khata thawk khan an bia, en ruk ta ni. En ruk zinga ṭawngṭai zo chun chu hmeithai nu chu kawt a hawng a, en chun bufai, tel, ngathu, pawisa le tuola hmu kha a ṭawngṭai a, "Lalpa, ka ṭawngṭaina min hlawtling tir leiin lawmthu ka hril che," ta. A ṭawngṭai lai tak khan kha ring nawtu, Pathien um lo ringtu pa kha chu tlan tla. "I Pathienin a pek che khawm an bawk nawh, ka hung sie ni kha i Pathien hi a um naw chu," ti pek. Ama nu chun, "Unaupa, la to ro, lo ṭawngṭai ṭha nawk ka ti aw," ta ṭawngṭai. "Lalpa, bu le hme fak ding ka nei nawk a ni che a, mi pe rawh," ka ta. Aw, pastor haia mi pe dingin i hung tir ding ka sawn a. Nanga um ring nawtu misuola, misuol i hung tir leiin lawmthu ka hril che ang ti chu. A zu petu pa khan sir tawl a, a mit a meng chieng el a nih ti. Kha nu khan en ro. Keini chu ni inla chu ei beidawng ta naw ni. Annawleh Pathienin a mi pek khawm ni lo ei ti ding a nih. Ana chu hi nu khawm hin harsatna le beidongna kara khawm Pathien a ring tlat a, a chel ṭawk ṭawk a nih. Chu chu ni Lalpain ringna ropui a ti chu. Vawisunin aw Lalpa, i malsawmna hlu kan iengkim chung an lang ei ta. Fak ding le dawn ding ei hmu a, ei hrisel a, Isu Krista ei ring hi ringna ropui a ni nawh. Hindu hai khawma an la thaw thei tawk a nih. Chuleiin chun harsatna kara, thlipui, hripui kara khawm ringna inthla lova Lalpa chel tlattu hai hi ni Lalpain ringna ropui ei ti chu. Ropui ka ti khawp el. A dawt nawka chun ringna ropui pakhat sipai za hotu chanchin a mi hril pek nawk a. Hi pa hi sipai za hotu hi a tlangpuiin Gentile mi an nih. Half Jew an ti a. Juda chanve, Samari le Juda hai innei kawpna kara hung pieng sipai za hotu khawm an um hlak tho a nih. A tlangpuiin Juda an um ngai. Gentile an ni hlak leiin Juda hai lei chun sipai za hotu hai an hmu pei hlawl naw ning ti chu. Ana chu hi sipai za hotu hi a suok a hung dam naw a. Bible thiem hai chun hi hun laia suok ngirhmun hang hnuoi zie chu bawng hringna nei le thingṭawl hringna nei lo inpawl tir inla, chuong anga inpawl thei lo ang vel an nih. Suok le a pu kar inhlat dan chun ti chu. Suok le a pu hi inpawl thei lo, inrem thei ta lo ang tluka kar nei. A puin sipai za hotuin a suok a hmang ei ti lem i ti chu Bible-a hmu ding khawm a um nawh. Hi hun laiin chu thil thei lo a nih. Suok chu ran ang chauha a ni en a nih. Ana chu hi sipai za hotuin a suok hi a hmangai em em el hi iem ning a ta san. A hmangai tlat el a nih. Isu Krista hung a nih ti hriet khan a suok hi dam nawna ran khawm a ni nawh. Bible en en chun a thi vang vanga thi hmun suolin a um ta ti nih. Chu ngirhmuna um chun Capernaum an hung tlung ding chun a ruolhai chu Juda khawnbawl upahai ti ngei ti. Juda upahai kha tir a, Isu va ko ro a ti ta nih. Isu an va ko a, an va hmu chun in tieng an hung kir a. A kotuhaiin an recommend-na hi a va ṭha de aw. Mihaiin i chanchin an hril ding ni sien, ka chanchin an hril ding ni sien la, hieng hin an hril ding am. Pakhatna chun, Pu, hi sipai za hotu hi i lunginsiet ding a nih, lunginsiet a phu nih. Ieng leia phu am a na? Juda ni naw sien la khawm Juda mihai a mi hmangai a, an va ti ni chu. A pahnina chun ieng am a na? Juda ni naw sien la khawm synagogue kan inkhawmna dinga mi bawl pek a nih. Chu, en ro. Ringna hi a takin thilthawin a suklang ṭan an ta. A poimaw khawp el. Vawizan ni hin taksa chu thlarauva um naw chun a thi a, chuong ang bawk chun ringna chu thilthaw a ṭhang naw chun a thi nih. Hi sipai za hotu ringna ropui Bible-in ei hrilna san chu a ringna kha a takin mihai hmu thei dingin a suklang zat zat a nih. Ringna ropui nei intihai in te, mihaiin ei ringna hi a takin khawvel mihaiin ei insung an hmu am aw. Hnuoi machi in nih ti lem hi chu chu ei hriet lar an dik. Pa pakhat an hril a, a pantlang pan a ke tuka zu fe a, ruola ke tuka a pawp lai takun machi ei saw a ṭha an ti chu ta chun saw tir an ti chu. Na ti ta lo a khek zak el a nih. Eini rawi machi ni dan hi chu a force-na chi a al pan a. Insunga insaw a ei khek chen el a nih. Biekina khawm ei fe a, ei machi a al taluo leiin kohran a kangna pei chu nih. Unauhai, ringtu ringna ropui nei intihai hin ei ringna hi mihaiin iengtin am an recommend ve hlak a. Vawisunin ringna ka nei ti si a, thilthaw inlang si lo hai, ringna thi Bible-in a hril chu nih. Chuleiin chun ringna thi lai hin i ṭhang ve lam aw. Ei ngaituo dingin ṭha ka ti khawp el. En ro, ei rama hin ka hmu rawn el. Kei, inkhawm le kan khawm naw ang cha. Ringna hring tak tak, ringna ropui nei chun i ringna kha takin kohrana biekin inkhawmpui ding a nih. Kohran sin ei fepui ding a nih. Chuleiin chun ringna hring, ringna ropui Bible-in ei hril hai tu ham an na. Hi sipai za hotuin a suok hi ngirhmun inhnuoi tak um sien la khawm a lunginsiet a thi ding han pa. Khawvel MLA haiin an mi lunginsiet hi te. Iengtik hun am, nupui a ieng hril ta u, Election tawma, an naw. Ka rang lura rang hril a. Silchar vaihai an thawn in tia khel vawng hril a ni ti chu. Iem a ti le rang ka tia. Cheng 500 ka bat a, ka hang dam naw chu an ṭhat dan chu chu ka tui dawn ding, ka damdawi ding la kan fe a. Thi kuo ka nekin an nin an ṭi lem a ni ti chu. Ka thi khan inlau ta la, ba, thi pal i tin mi tia. Ka unauhai nek khawm an mi hmangai ni ti. Iem. An cheng 500 thipui ding an inlau a ni ha te. Vawizan ni khawmin poimaw ka ti khawp el. Khawvel mihai, mi hausahai an mi hmangai tam tak hi chu. Eini a fak ding um pha pha an mi hmangai hlak a nih. Hi sipai zo hotuin en ro, a suokpa hi ama laka beisei ding a um ṭhak naw, ana chu a hmangai hlak el. Chu chu ang hmangaina chu Isu Kristain hi sipai zo hotu nu nei nang hmu khan ringna ropui Israel lai khawm la nei ngai lo i nih a ti pek a nih. Vawisunin unauhai, ringna hi a takin mihaiin khawvel mihai laka ei ringna hi mi hin an hmu ding a nih. Chu chu Lalpain ringna ropui ei ti chu a nih. Ringna ka nei ti si a, thil thaw ṭhang si lo, nuna suklang si lo hai Bible-in ringna thi ei ti chu a nih. Vawizan ni te nang le kei ti ieng ringna am ei nei a, poimaw ka ti khawp el. An le vawizan ni hin unauhai, ei ringna hi iengtin am suklang ei ta ti hi poimaw ka ti tak zet el a nih. Chu chau khawm chun naw, a tawp tienga ka hril nuom chu, vawisuna ei ringna hi unauhai, ringna chu harsatna kara Kanaan nuhmei hin Isu Krista chu harsatna kara khawm a hnawl hnung khawmin, nang chu Gentile mi i nia, chuleiin chun Israelhai ta dinga hung ka nih, i ta ding chun hmun a um naw ti hnung khawmin a ring ṭawk ṭawk a, kir nuom lovin. Bible thiemhai hril dan chun Isuin hi nuhmei nu ṭawngbau khek ri hi a hriet naw ning a ti ti question an siem a. A hriet chu a hriet, ieng leia dawn vat naw. A ringna a test nan in ti chu. Vawisunin i ṭawngṭai a, Lalpa, kan dam naw a, bufai mi pe rawh, chukha mi pe rawh i ta, Isu a la hung chang el naw hin i ringna hi fiena a nih ti hi a kar chang chun ei fie dingin ṭha ka ti khawp el. Hi nu hi Lalpan a fiena a nih ti chu Bible thiemhai. Chuleiin chun unauhai, harsatna kara khawm Isu Krista i ring ei ta, chel tlat ei tih. Lockdown kan hlawkpui khawp el, keini insungin a san chu. Iengtika ka lei thaw ngai lo, vaimim dam ka ching a. Belem sa chu, kan nupain Pathien thu awm kan buoipui ta naw, kan tlai ngat kan buoipui chu ni deu tak a nih. Kan lawm khawp el a. Kan fanghma hung ral em chu chu chu. En a thu thei ni sien la chu, en thu vawng kan ti. Zingkar kan tho a, kan zu en a, kan in en sik. A meter ang zawng khawma, an khi ding khawma, hril thei kan ti, chuong khawm chun kan buoipui. Nupui ruolin, an ṭhahnem ngai ta loin, ka hmai hna zi ka hmawr an lo sik chu, ka lung a sen ta lo, a sik tuai hmu lang chu, vuok ka nuom a nih. Nupuiin, hi lai hi pastor pa i pe hnai khu sik rawh, an mi tia. Sik lo ding, thi pal a ti ka tia. Ana chu aw, be hna khu kha, ka sik rawn rawn kha lo ṭha pei. Kang sik a, ka sikna hmun an kau a hung inter a. Tuva be hna a lien tak, a kau tam tak khu saw ka sik rawn na pei a mi. Ka dawt ta lo, ka sik ngai naw a, kua tu khan ṭawl ṭawkin an um a. Ringtuhai en ro. Ringna tlai chi ṭha tak, ringna chi indarna chu harsatna, beidongna hi a nih. Chuleiin chun harsatna le beidongna i tuok rawn pha pha le, nangma i ringna chi hung inkau a ta. Chu pha pha chun ringna tlai chi mi'n an hmu ding a nih. Ei rama hin ringna ka hau ti si a na chu, ama tarang zawnga, a rinum tur zawnga, Isu Krista zui pei si lo, ringna tam taluo lei hin, ei ringna chi hi an dar ta naw nih. Ei kohrana tuin a thu mek a, lung suok ta lo. Ei PS-in a hril chu lawm ka ti khawp el. Odisha rama voi tam tak Christian han martyr an chang ta. Ana chu Christian hain martyr an chang hmasak hai khan Maharashtra ti hmun dang danga Christian hai rawl hlum an ni khawma, Christian hain khawlai dunga protest neiin Christian hai rawl hlum an um hi kan thei dan a nih tiin tu khawm lam hrawng an um. Ana chu en ro. Ei kohran ṭhalai Christian martyr ang thi zet khan chu Christian sangtel khawpuia Odisha khawpuia an fe suok a, DC hma an dit naw thu an khekpui a, a thattuhai khawm an man ta, jail an um an ta. Khang kha India ram ei thaw ngam naw. Vawisunin kei hril nuom tak chu ei ringna hi ei thipui ngam a, ei tuorpui ngam pha pha le kau hung ne ta a hung indawn ding a nih. Chu chu ringna ropui chu a nih. Vawisun ni in thilthaw ṭhat min hmung an ta, in Pa vana mi chawimawi an tih. Ei ringna hi thilthaw suklang ei ta, chu pha pha chun mi'n ei thilthaw hmung an ta, Pa Pathien chawimawi an ta, ringna ra tam tak a hung nei ding a nih. Ringna ropui nei tum ei tiu. Ringna tlawm, ringna thi hi chu nghawk a um taluo ta, bansan ei ta, ringna ropui nei dinga rawngbawl dingin Pathien hmingin kohranhai ka fiel cheu a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se.